5 Joer ass se schonn op, déi éischt Rockhal hei zu Lëtzebuerg. De Maurice ass och den Owend vum Gebuertsdag an d'Rockhal selwer gaangen an huet sech e puer vun deene Concerten ugelauschtert. Mir waren den 28 September an d'Rockhal, wou am Kader vu 5 Joer Rockhal 5 Bands opgetruede sinn. D'Chief Martz, eng vun dëse Bands, huet eis dann och op e puer Froe geäntwert. Moien, ech sinn de Gérard an ech spille Gittar bei Chief Mutz. Jo, ech sinn de Chris an ech spille Synthi bei Chief Mutz. Mir man Instrumentalmusek, dat heescht ouni Gesang, relativ atmosphäresch, Space Rock, Psychedelik. An wéi ass dann dozou komm, dass grad dir erausgewielt gitt sinn, fir ënnert deene 5 Bands hei matzespillen? Dat war en Zoufall, well mer virun knapp zwee Méint ware mer hei an der Rockhal am Studio fir eis nei CD opzehuelen. An do hu se eis gefrot, well mer elo och scho laang net méi gespillt hu, knapp zwee Joer net méi keng gréisst Concert méi haten, ob mer erëm Loscht hätte mol eng Kéier ze spillen. An dat hate mer och wierklech Loscht mol eng Kéier ze. An wat och dobäi kënnt, mär waren och eng vun, fir knapp 5 Joer hu mer schonn hei gespillt, zimlech am Ufank vun der Rockhal. Dat war eise leschte Concert hei. Also schléisst sech e Krees. Rockhal ass eng flott Plaz. Also ech freeë mech och mol fir souwisou no längerer Zäit wou mer kee Concert gespillt hunn, haut den Owend mol erëm kënne richteg Gas ze ginn, jo. An wat ass dann elo anescht op der neier CD wéi op deene virdrun? Ech denken dass se e bësse méi ausgeräift ass vläicht. Mer hunn eis zimlech laang, mer hunn zimlech laang Zäit dem Songwriting gewidmet an ech denken dass se insgesamt méi roueg ginn ass a méi strukturéiert wéi déi lescht Alben vun Chief Marz. An déi nei déi wäert dann, jo, d'nächst Joer am Ufank vum Joer Wäert der déi an de Buttiker fannen. Mir hunn eis dann och net huele gelooss, déi puer Leit, déi hire Wee op Belval fonnt haten, ze froen, wéi hinnen d'Rockhal dann gefält. Je pense que justement ça peut être bien parce que l'ambiance est beaucoup plus intimiste et en même temps il y a de l'espace pour assez de monde et en ayant cette ambiance là quoi. It's big, isn't it? It's uh, it's huge and um, and it's very complete. It's it's got the integrated studios and the rehearsal studios and the recording studios and it's it's um, you don't see this in America and you don't see this in the UK. Because I came down here, I, I saw it on the internet. It's the fifth birthday of the rock on. So I was expecting a little club, you know, come down here and sit in a tiny little place. And I got here, I was like, whoa. Ech wosst mol net dat haut déi 5 Joer sinn, éierlech gesot. Nee, well ech sinn hei op en Debat komm iwwer d'Musek, well ech si selwer Filmemacher a se haten Debat iwwer d'Musek an Film hei zu Lëtzebuerg, wéi d'Musek representéiert gëtt a Film an sinn do komm an ech komm fir e puer Gruppen hei ze ënnerstëtzen och. Bird Bones oder Metal Jukebox, ech kennen se ganz gutt an an jo an och vläit aner Saachen ze entdecken. Ass gutt, dat leeft, ech keng Ahnung. A wat war da lo de beschte Concert an deene leschte 5 Joer Rockhal? Oh, dat ass eng gutt Fro. De Slash-Concert war saugutt. Dat ass elo ee vun deene méi rezenten, déi mer direkt afalen. Ech war Rammstein kucke komm, jo. Also vun deene grousse Concerte war ech den de Slash kucke komm virun puer Méint, puer Wochen. Dat war am Fong, a soss sinn ech am Fong meeschtens just fir déi kleng Concerten hei, zum Beispill de Ska Punk Festival wou ëmmer am Januar ass. Do kommen ech am Fong am allerléifsten.